ngejek. Kita cari umpannya dulu guys. Umpannya kita cari dulu. Isi 1 2. Wih, banyak kayak ini. Bison. Kita cari umpannya dulu guys. Kita cari umpannya dulu guys. Ulung sih. Cari umpannya guys. Lagi satu guys. Kita pakai mancing nanti. Let's go. Ini Pak Niki nak pancing abal-abal. Ya. Tap lagi. Kocok lagi. Ini kayak jig nih, Bro. Ait. Kita pakai ilmu teknik jigging nih, Pak. Getarannya. Iya, 1 2 3 4 5. Ini Pak. Dibuka sedikit. Oh, oke. Kok sensasinya beda gitu, Pak. Tuh. Wih. Nah, isi, Pak. Lagi guys, pakai bulu-bulu guys. Akhirnya Pak Budi. Kemudian Pak Usi yang melibur di sini Pak. Ini beda susah sini nih, Pak. Apakah ini para kuda? Getarannya. Iya, 1 2 3 4 5. Ini Pak. Dibuka sedikit.
Oke. Kok sensasinya beda gitu, Pak. Tuh. Wih. Ya, isi, Pak. Lima. Hah? Wah, lima. Yang bangsa lebih lipat kalau saya. Belum siap. Ada mayu ya. Ini Pak, ini mayu Pak. Mayu Pak. Pun. Pun Pak, begolong aja. Dan Pak, ada kelihatan Pak saja Pak. Dan